Déjame adivinar. No tienes tiempo, estás muy ocupada. Entonces, eso es tu justificación para pedir otra vez más delivery. Te voy a enseñar un almuerzo que se hace en menos de 20 minutos. Atún al agua, lo escurres, cebolla, pimiento, cebollita china o culantro, huevo, sal, pimienta, lo mezclas bien, haces bolitas y las pones en la freidora de aire con papel manteca y un poquito de aceite encima, 10 a 15 minutos a 200 y mientras bailas se hace tu comida. Listo. No te voy a decir nada más porque me voy a comer esto.